Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan Kang RBT. Kali ini saya akan memperbaiki mesin cuci pada pengeringnya tidak bisa berputar atau lambat berputar. Nah, ini bisa diakibatkan ada dua hal. Pertama, motornya mungkin mati atau olornya yang putus untuk pengereman motornya. Oke, kita langsung saja bongkar mesin cuci ini. Nah, di sini setelah saya bongkar ternyata memang benar kawat olornya itu putus sehingga terjadi pengereman pada motornya sehingga tidak bisa berputar. Nah, ini yang putus, ini sudah saya perlihatkan. Karena kawat yang ori tidak ada, maka saya ganti dengan kawat biasa dengan ukuran yang sama, dengan panjang juga sama. Setelah saya ganti, nah ini sisa kawatnya nanti kita potong, kita pasang. Sudah berputar dengan kencang itu. Nah, kita coba untuk menyalakan dengan bootban. Nah, ini sudah normal. Oke, sekian dulu, sampai jumpa di lain kesempatan. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.